Pisortatigut ingerlanneqarput. Aap, immikkoortoq aappaanut piareerput. G-44 piareerput, aajuku B-67-illu aamma piareeqqareerlutik. Oqaatigisinnaavarput tassa G-44-mi annisoq immikkoortoq siullermik tassaavoq Inooraq Svendsen, uani nummer 2-mi allaqqammat kisianni nummer 22-mik. Aallartilerpoq. B-67-imut. 22-mik 2-0. Seeqqumigooq anneqqissimagamigooq suliaritinnikuusimagami seeqquminik taannagu annerseqqissimagamiuk taamaammat immikkoortoq siulliup naajartornerani anisariaqarsimavoq. Tassa malittarisassat allanngortinneranni tassa aamma ilaatigut arsaq kingumukanneq tassa tunniuppaat aamma malittarisassat 15-it allannguuteqarsimapput maani pissartanngorniunnermi iviasaqqanik arsaarnermi tassa ilaatigut taakkua dommerit ilaatigut apersorumaarpagut piffissaq ilaatigut soorlu takugissi aatsaannaq kingumukanneq aallartippaat iliminnut tassa massakkut B-67-imiut ingerlatsipput Nicky Petersenip kingumukanneq arsaq tunniullugu siumut B-67-imiut tigulerpaat G-44-miut Nuka Nuaqsiip siumukanneq iliminnut tunniullugu arsaaffitsisarneq qeqqa qaangerlugu B-67 siulliuffigalugu Aputsiaq Piak siumukanneq tunniuteriarpaa G-44-miut siulliuffigalugu B-67-imiut arsaq sioqqippaat niaqqumillugu tassa isertitsingajapput B-67-imi målmandimini. Niels Svanep arsaq peeriarnerani eqqorluanngitsoorlugu. Paatsuungajallutit imminnut. Paatsooqatiginngajallutit. Ilimanarpoq mumikkamik immaqa B-67 eqqartorsimassavaat immikkoortoq siullermik arsarnertik ingerlatiinnassallugu. Taava immaqa G-44 arlaatigut assigiinngitsunik iluarsisassanik eqqartuisimanissaat ilimanarpoq ingammik ukua B-67 sinaaniit sukkasuut aallartarnerit unitsinniarnissaat Ari Hermannikkut, Nicky Petersenikkut ukua siuatungaani aallariasaaraangata ajornartorsiortaramik taakku unitsinniarnissaat immaqa annertuumik G-44 eqqartorsimassavaat. Tassa aamma arsartuuseq siukka ilaa qeqqaniit aamma John Louis Broberg aamma soorluuna paarineqangaatsiassasoq. Tassa taakkua malunnartumik G-44-miut eqqartorsimassavat massakkut G-44-miut tassa frisparkertussanngupput tassa. Sakoratsiip masianiik ilimanarpoq. Toqqaannarlugu. Iserteriarnissaa piareersartoq. Målilli arsaq ilaatingaatsiarlugu. Iserteriaraluarpaa. Taakkua immaqa aamma immikkoortup aappaani uku angisuut tunuani qeqqaniittut siuartittarnissaat dødboldinik taasartagaanni qeqqanoorinermi atorluarniarsaraluit ilimanarpoq eqqartorsimassavaat. Massakkut B-67-imiut arsamik ingerlatsipput Anders Petersen. Talerpiata tungaanut kingumukanneq tunniullugu iliminut siumukanneq Nicky Petersenip niaqummillugu periarfissarsiorpoq massakkut. Mika Davidsenip siumukanneq. Anders Petersen, Anders Petersen. Saamiata tungaani. Lars Peter Brobergimit tikinneqarluni. Lars Peter Brobergilli arsaq anisippaa. Aamma B-67 hjørnertussanngorput. Saassussisarfimmi saamiata tungaani. Takanna Ari Hermann. Piareersariartorpoq qeqqanoorunissaminut. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuup arsaattarfissua isiginnaartut ulikkaarmat tassa massakkut hjørnesparkerput. Ari Hermann. Ari Hermann qeqqanooriarsialluni isimmitsivoq. G-44-miut siulliuffigalugu Nuuk Nuarsiipip arsaaffiup qeqqanut Aputsiaq Piakip siulliuffigalugu massakkut G-44-miut arsaq sioqqillugu massakkut Mika Davidsenip siumukanneq periarfissarsiorluni arsaaffiup qeqqanut periarfissarsioraluarpoq B-67-imiut Nicky Petersenip anisimmagu. Hermannip qeqqanooramiuk ulorianarsivikkaluarpoq Nicky Petersen. Periarfissamik annertungaatsiartumik aajuna takusinnaavara. B-67-ikkut taarsiinialerput. Tassa B-67-imiut talerpiata tungaanut hjørnissapput. Takanna hjørnernissaminut piareersarpoq nummer 11, tassalu Ari Hermann. Ari Hermann hjørnissooq. Talerpiatungaaninngaanniit periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut isummitsilluni B-67 Nicky Petersen niaqqummillugu isertingajalluinnarpaa saamiatungaanut kisianni anisillugu massakkut Knud Brandtip G-44-miut målsparkissapput tassalu Lars Peter Broberg talerpiatungaaninngaanniit periarfissarsiorpoq. Lars Peter Broberg siumukanneq. Nummer 4, Nicky Petersen. B-67-imiut taarsiilerput Nicky Petersen anisussanerpoq. Paul Thomas Kuku. Paul Thomas Kuku isertussanngorpoq Nicky Petersen anilluni. Tassa B-67-imiut taarsiipput. Aamma takusinnaavara muminnermi Jens Frederik Nielsen, B-67-imi anisimavoq iserlunilu Johannes Groth. Lars Peter Broberg. Paarlaasimapput. G-44 arsaaffiup qeqqatitarneq qaangerlugu B-67-imiut siulliuffigalugu G-44-miut. B-67-imiut massakkut Anders Petersen arsaaffiutitarneq qaangilaarlugu siumukanneq periarfissarsiorpoq talerpiatungaaninngaanniit. Tunuaninngaanniit tassa Anders Petersen, John Louis Broberg tunniullugu siulliuffigaarpaa Anders Petersenillu John Louis Broberg talerpiatungaanut tunniuteriaraluarpaa Johan Bistrupimut, Johan Bistrup angunianngitsoorlugu målsparkertussanngorput. Offsidersimasoq. Aa, offside. Aa, aa. Lars Peter Broberg siumut, qeqqatigut siumorpaa Maasi-Marimilli. Siulliuffigineqarluni. Mika Davidsenip Looqi Svanemut, utertikkaa Looqi Svanep siunut. Isimmippaa. Talerpiatungaanilu maannakkut B-67 atorsussillutik. G-44-miut frisparkiliorput takannalu. Nukannguaq Zeeb mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 4, Nukannguaq Zeeb. Frispark B-67-imut takanna. Talerpiatungaani kanniani. Tassa oqaatigisarput G-44 B-67-ilu unamminerminni immikkoortup. Tassa aappaa minutsit arfinillit ingerlareerput massakkut John Louis Broberg periarfissarsiorpoq talerpiatungaaninngaanniit frisparkerlutik. Tassalu John Louis Broberg frisparkilerpoq. Anuusa takanna. Nappoq Johannes Grothimut, Johannes Groth. Sinaanut Maasi-Maqimut, Maasi-Maqi, utertillugu Aputsiarpiakimut, qani. Aputsiarpiak. Ari Hermannimut, Ari Hermann, siumut sukkasuunik. Sanaingerlatsivoq. Sakuat Zeebip siumut. Isimmikkaa B-67-imit siulliuffigineqarluni. Niels Svane, Anders Petersen. Johan Bistrupip. Stu, Lars Peter Brobergip, Anders Petersenimit siulliuffigineqarluni. Nukannguaq Zeebip arsaq siulliuffigivaa. Perlugulu nummer 33. Omta Aminaq. Arsaq takanna ilanngukkaat frispark. Maasi-Maqi naallerneqarmat Lars Peter Brobergiminngaanniit frispark. B-67-imut. Saamiatungaani kannianinngaanniit. Qeqqanoornissaa ilimanarpoq takanna piareersarpoq. Johan Bistrup. Bistrup. Qeqqanuussallugu. G-44-miut tamangajammik piareerput. Forsvar taamaallaat siuatungaani Aputsiaq Olsen aamma Pavia Mølgaard. Johannes Groth. Johannes Groth. Arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq. Tassalu arsaq animmat tassalu målsparkertussanngorput Rune Brandt G-44 talerpiatungaaninngaanniit Lars Peter Broberg isimmitsissalluni piareersarpoq tassalu oqaatigissavarput immikkoortup aappaa ingerlareerpoq tassalu minutsit arfineq-pingasut Lars Peter Broberg arsaaffiutitarneq qaangerlugu Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsen niaqqummillu siumukanneq Sakuat Zeeb periarfissarsioraluartoq B-67-ermiut Mika Davidsenip siulliuffigalugu arsaq avammut anisippaa, tassalu G-44-miut indkastussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit. Tassa taamatut ilimanarpoq G-44 periarfissanik pissarsiornissani eqqartorsimassagaa qutsiakkut, ukua siukkat angisuut nangillugit siumut ingerlateqqitassaannik chancinik taamaattunik periarfissarsiorniarlutik eqqartorsimassavaat G-44 muminnerminni. Sakorat Zeeb indkasterpoq. Arsaaffioqqeqqanut. Periarfissarsiorpoq Nukannguaq Zeebimut. B-67-ermiut siulliuffissuaat Anders Petersenip. G-44-miut periarfissarsioraluarput. Målimi najapasui qummut qulaatingaatsiarlugit arsaq talerpiata tungaanut anisippaat. B-67-ermiut Lukas Svane massakkut målsparkertussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit. Tassa oqaatigissavarput minutsit 10 ingerlareerput, B-67 marloriarlutik, G-44-miut siuartut, Lukas Svane talerpiata tungaanut periarfissarsiorput målsparkissalluni. Siumukanneq arsaaffiup qeqqanut. G-44-miut siulliuffigineqarluni. Johannes Groth B-67-imit Anders Petersenimut, Anders Petersen John Love Brobergimut, Johan Bistrupip siumut. Paul Thomas Kuku tuneriaraluarpaa, kisianni målmandip Knud Brandtip periarnerani Paul Thomas Kukup assammik attorsimagamiuk frispark G-44-mut, takanna Lars Peter Broberg. Siumilerpaa siumungaatsiaq, Aputsiakkut aamma. Aputsiaq piakkamilli siulliuffigineqarpoq. Sakorat Zeeb. Qummallugu siumukaraluaraa Lukas Svanep siulliuffigalugu siumivaa. Lukas Svanellu Johan Bistrupimut siumorpaa. Anta amiunaq. Taanna nummer 15. Paul Thomas Kuku periarfissarsigaluarpoq. Aasimaqinik kiinneqarluni. Paul Thomas Kukuli frisparkiliorsimavoq takanna. G-44 frisparkertussanngorpoq takanna. Lars Peter Broberg piareerpoq. Massakkut tassa frisparkertussanngorpoq Lars Peter Broberg G-44, massakkut oqaatigissavarput tassa Nuuk arsaattarfissuani isiginnaartut arlaqarmata Lars Broberg tassa talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, arsaaffiup qeqqatitarneq siulliuffigivaa B-67-imiut, Johannes Grothip siulliuffigalugu massakkut B-67-imiut talerpiata tungaanut ingerlatsipput. Kingumukanneq Aputsiaq Piakkimut, Aputsiaq Piakkip Johannes Lukas Svanemut tunniullugulu Anders Petersenimut, Anders Petersenip saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorluni arsaaffiup qeqqanut Johannes Grothimut, Johannes Grothip arsaaffiup qeqqatitarneq qaangerlugu tunniuteriaraluarpaa Lars Peter Broberg G-44-miut siuaat, Lars Peter Broberg periarfissarsiorpoq, G-44-miut siumukanneq isumitsigaluarpoq, Johan Bistrup periarfissarsiorpoq. Arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu tunniullugu tassalu massakkut B-67-imiut ingerlatsipput, Ari Hermann, Ari Hermann talerpiata tungaaninngaanniit Aputsiaq Piakkimut kingumukanneq tunniullugu Aputsiaq Ari Hermannimut, Ari Hermannip siumukanneq. Arsaq B-67-imiut periarfissarsiorput, siumukanneq Anders Petersenimut. Talerpiata tungaaninngaanniit arsaaffiup qeqqanut periarfissarsioraluarpoq massakkut Anders Petersen, siumukanneq John Love Brobergimut, John Love Brobergiminngaanniit Johan Bistrupip qeqqanoorilluni isumitsippoq B-67, G-44-miut siulliuffigalugu Nukannguaq, Sakorat Zeebip siulliuffigalugu siumukanneq tunniuteriaraluarami B-67-imiut siuaat siulliuffigalugu Sakorat Zeebip niaqummillugu kingumukanneq. Mika Davidsen, B-67-imit, Ari Hermannimut, Ari Hermannip qeqqanut Maasimaqimut, saamiata tungaanut Anders Petersenimut. Siumut Johan Bistrupimut, arsaq ingerlatereerpaat. Uterteqqillugu Anders Petersenimut, Anders Petersenip uterteqqillugu aamma John Love Brobergimut, arsaq tigummisorujussuuaat B-67-ip. Aammalu frispark. Jan Lyberth, G-44-meersoq, frisparkiliorpoq. Johan Bistrup. Ilummut appakaanniartoq. Nallermiuk. Taamaalilluni frispark. Feltip avateerannguani. B-67 saassussarfiata saamiata tungaani. Amerlanertik B-67 frisparkernissaminut piareersarput. Tassa toqqaannartumik iserteriarsinnaavat, tassa. Suu, tassa piareerpoq. Måli aamma isertitaasa aappaat taamaalilluni isertitaavoq Niels Svanep toqqaannarlugu iserteriaramiuk målmandip atorluanngitsooraa una pissanganassaaq qanoq inississaneraa. Assersuisoq. John Broberg arsaaffiup iserteriaraluarpaa målip qulaatingaatsiarlugit, tassalu massakkut immikkoortup aappaat ingerlareerpoq. Minutsit 15-it, tassalu B-67 marloraarluni, GS-44 susaaqasoq, massakkut målsparkerput Lars Peter Broberg, siumukanneq arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu qeqqa, B-67-imiut siulliuffigaat, Aputsiaq Birch, siumukanneq tunniuteriaraluarlugu Niels Svanep målmandiutsiuaat. Tassalu Takanna Aputsiaq Olsen frisparkiliorpoq Niels Svanemut. Takannalu dommerip Daniel Jakobsenip qaloqatigivai, aamma eqqissilaaqqullugit. Aana takusinnaavarput arriitsinnerani siumut saassusseriasaarniartoq. Anitsikkamiuk Aputsiaq Olsenip taamaalilluni frispark B-67-imut, takannalu Niels Svanep isimmippaa siumut Aputsiakkut. Nukannguaq Zeebilluni niaqornillugu siulliuffigivaa. Tassa massakkut. Johan Istrup siumut Ari Hermannimut tunniuteriaraluarpaa sakkortunaarlugulu. Ari Hermann arsamik ingerlatsivoq. Frispark. Takannalu aamma Ari Hermann mianersoqqussummik attavigineqarpoq. Frisparki. Juummatsuuni arriillisinnerani immaqa takusinnaavarput. Fini tassa immikkoortup aappaa malunnartumik G-44 oqaloqatigilluarsimasoq uku immikkoortut siullermik sorliit paarissanerat arsartumik tassa akeqqamini takutippaa uani aamma immikkoortut siulleq sanilliullugu tassa paarsilluartupilussuugunarpoq G-44-miut massakkut. Suu, kisianni aamma B-67 eqqartorsimapalukkamiuk arsaq sulitissallugu namminerlu nikeqattaarlutik taamaammat arsaq suli siummingaatsiartarpaat kisiannili suli immaqa ulorianarnerat annikinnerulluni immikkoortut siullermik naleqqiullugu massakkut qaninneruaat G-44 kisianni suli imatut atorluarnagu chancerujussuarnik pissarsinngillat. Massakkut tassa B-67-ermiut periarfissarsioraluartut G-44-miut Nukannguaq Zeebip siulliuffigalugu siumukanneq isimmikkaluarpaa Ari Hermannip siulliuffigalugu iliminut tunniuteriaraluaraa G-44-miut siulliuffigaat G-44-miut. Indkastussanngorput G-44-mut. G-44 saamiata tungaani arsaq ilummut. Aputsiaq Olsenimut siumut. Annali. Iluatsinngikkaa Aputsiaq Birchip niaqornillugu arsaq anisippaa Sakuat Zeebillu aamma ingerlanneq. G-44-llu siumut. Aamma ungasianik takusimallugu Looqi Svane siuaqqasoq iluatseriaraluarpaat målilli uniorlugit. Tassa taakku eqqartorsimagunaramikku siumut B-67 inissinnginnerani sukkasuumik saassusseriasaartarniarlutik G-44 malunnarpoq. Immikkoortup aappaani minutsit 20-ngajaat siulliit taamatut misiliisartarput. Tassa massakkut B-67-ermiut arsaq ingerlatsipput, John Louis Broberg siumukanneq isummippaa taavalu G-44-miut siulliuffigalugu, G-44-miut siulliuffigalugu. Siumut Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsenip iluatsingajalluinnarpaa, Aputsiaq Birchilli piareersimalluarnermigut arsaq siulliuffigivaa Anders Petersen. G-44-miut anisimmassuk, B-67-ermiut arsaq anisippaa. Talerpiata tungaaninngaanniit Anders Petersen. Indkastersalluni piareersarpoq. Iliminut arsaaffik titarneq sioqqutilaarlugu indkasterpoq. Johan Bistrup arsaaffiutitaarneq qeqqanut ingerlatsivoq. Talerpiata tungaanut tunniullugulu Mika Davidsen. Davidsenimut. Ari Hermannimut, Ari Hermann siumukanneq arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiortoq. John Louis Broberg. Tunininngaanniit. Tassa bakkiliorfigineqarpoq. Taamaalilluni. Massakkullu John Louis Broberg frisparkissalluni qeqqanut periarfissarsiorpoq. Ilimanarpoq Qutsiakkut. Kisianni saamiata tungaanut, sinaanut, Anders Petersenimut tunniuppaa. Taamaalillutik paani ammarniarsarivaat. G-44 illersuisui avissaartinniarsaraluit. Kiumukanneq Aputsiappiakkimut arsaaffiup qeqqa ustaanqaangilarlu taavalu Johannes Kreutzimut tunniuteriarlugu Anders Petersen siulliuffigalugu Johannes Kreutzip siumukanneq Anders Petersenimut. Tassa sakkortuuliorlattaalerput imminnut tassa arsarneq ilaatigut sakkortungaatsiartumik soorluuna unammisut atuleraat tassa kisianni tassa timersortartorpalaartumik Anders Petersen qimagutipallappoq massakkut Ari Hermann frisparkertussanngorpoq. Saamiata tungaaninngaanniit Mads Maqi ingerlatsivoq. Mads Maqiminngaanniit Anders Petersen talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorpoq. Mads Maqi periarfissarsiorpoq. Iliminut. Tunniullugu Hermannimut. Ari Hermann. Petersenimut. Johannes Kreuth. Qeqqata tungaanut Johan Bistrupimut. G-44-miilli siulliuffigineqarpoq Antaamiinaq. Siumut ingerlateqqillugu. Sakorat Zeeb siumut tuneriaraluarpaat Mika Davidsenimilli arsaq siulliuffigineqarluni. Aputsiarpiak Mika Davidsenimut uterteqqillugu John Louis Brobergimut. John Louis Broberg siumut tunniuteriaraluaa G-44-miunut isimminneqarluni anisinneqarmat Aputsiarpiak indkast. Assorsuaq isiginnaartut nipaapput tassa B-67-ermiut Nuumminngaanneersut tassa soorluuna aamma illersorteqalaassagaluartut kisianni taamaakkaluartoq G-44-miut aamma taamatut illersorteqarluarunarput Nuummi isiginnaariat ilaat isoqatigissavarput. G-44-lu B-67-ilu unamminermi immikkoortut 20 ingerlareerput. Marloraarlutik B-67-ermiut. G-44-miut arsaq attormassuk. Assammik artoramiuk tassa qummut pissiallaatigaluni. Mianersoqqussummik nummer 11, G-44-meersoq Knud Isaksen nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik tunineqarpoq Assamminik attoramiuk. G-44-minngaanniit nummer 11, Knuteeraq Isaksen. Frispark B-67-imut. Takanna Johan Bistrup. Qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Johan Bistrup. Timut. Johan John Louis Brobergimut, uterteqqillugu Mika Davidsenimut, Mika Davidsen Aputsiarpiakkimut, Aputsiarpiak målmandimut, Lukas Svanemut, Lukas Svane, sinaanut Anders Petersenimut, Anders Petersenip Niels Svanemut uterteqqillugu, Aputsiarpiakkimut aamma uterteqqillugu, Mika Davidsen sinaani tunineqarpoq, Mika Davidsenip John Louis Brobergimut, iluatsinngilaalli. Aamma Nukannguaq Zeebip siumut tunniuteriagaa inuttassaarsinngitsoq Lukas Svanep tiguaa siumullu isimmissallugu piareersarluni. Qutsiakkut Maasi Maqi. Tunniariaraluarpaa. Ari Hermannip talerpiata tungaanut Johan Bistrupimut. Ari Hermannimut uterteqqillugu. Ari Hermann kisianni Lars Peter Brobergimit unitsinneqarpoq. Aputsiarpiak. Sinaanut Mika Davidsenimut, Maasi Maqimut, Maasi Maqi Aputsiarpiakkimut. Aputsiarpiakkip siumut iluatsinngikkaa G-44-mut Lars Peter Brobergimit tiguneqarpoq, John Louis Brobergimit siulliuffigineqarluni. Aputsiaq Olsen siumut G-44 siumut saassussipput. Aamma qutsiakkut siumut, Sakorat Zeebimut. Mika Davidsenilu pisseqatigiikkamik aporunaramik takanna Mika Davidsen annersimagami suli takanna anniarpoq. Soorlu una dommerip ikiortimik isertitseqqusimassaa. Aap, aana. Aana Sakoratip tuffigisoorunaramiuk pissinnerminni. Mika Miumiu takanna. Finni, tassa immikkoortut aappaa ingerlanerani G-44 B-67-ilu assut malunnartumik ilaatigut sakkortulaartumik pisoqartartoq massakkullu uani aportut ilaatigut aamma taanna takornartaarunanngilaq unammersuarnermi, naggataarnersiornermi unamminermi aamma ilaatigut ukua G-44 B-67-ilu tassa pissartaasarnikuupput aamma taakkua unammingaatsiarnerat aamma ilimanarami. Suu, tassa timitik atortorujussuusaramik tamarmik taavalu taamatut arsaraanni pinngitsoorneqarsinnaanani taamatut aportoqartarnissaa taamaalillunilu annertoqartarnissaa taamaammat aamma oqarsinnaavugut arsarnermut ilaaginnarpoq. Ingammik aamma ukua imminnut taamatut soorlu oqartutit ukiut kingulliit ingerlaneranni unammersuartarnikuugamik aamma tamarmillu ajorsarusunnatik. Massakkut tassa Mika Davidsen aniartorpoq ikiortiminik suusimanerami. Niuminik anniarpasikkami takussavarput ingerlaqqissanersoq imaluunniit taarsertariaqalersimanersoq. Aap, tassa oqaatigissavarput immikkoortup aappaa ingerlammat tassalu minutsit 26 ingerlareerput. Minutsit 20 sinnilaarlugit immaqa dommeri ilassutaa ilanngukkaanni kisimi amigaataapput taamaammat pissanganassaaq qanoq una unammineq angusaqarfiussanersoq. Maannamut oqarsinnaavunga B-67 aquppaa unammineq siuaqqalluartillu 2-0-imik, kisianni G-44 isertitsisinnaaguni minutsit tulliut ingerlaneranni upperilersinnaassagaluarpaat angummassinnaanertik. Tassa oqaatigisinnaavarput ukua B-67-imik G-44-miillu tassa pissartaanerminni aamma nunat allat unammisartut arlaqarmata tassani malunnartumik imminnut unamminngaatsiartut. Massakkut B-67-ermiut periarfissarsioraluarput G-44-miut arsaq tigullugu arsaq fiutitarneq kiumukanneq tunniutippaat. G-44-miut talerpiata tungaanut ingerlatseriarput. Sakorat Zeeb periarfissarsioraluartoq Aputsiaq siulliuffigalugu siumukanneq John Broberg tunniuteriaraluarpaa. G-44-miut arsaq tigoqqippaat, Aputsiaq Olsen arsaq fioqqeq periarfissarsioraluarpoq tassalu anisinnassuk. B-67-ermiut. B-67-ermiut taarsiipput. Mika Davidsen ingerlaqqissinnaasimanngimmat aajuna. Nummer 21, Mika Brummerstedt isertinneqarpoq. Iserlunilu nummer 18, Hans Brummerstedt. Taamaalillutik B-67-ermiut aqqanilinneqqipput. G-44-miut indkastissallutik talerpiata tungaaninngaanniit Sakorat Zeeb. Naamik, B-67-ermiut indkastertussanngorput tassalu Hans Brummerstedt aatsaat isertoq indkastissalluni. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, siumukanneq tunniullugu Ari Hermannimut, Johan Bistrupimut, Johan Bistrupip anisimmassuk. G-44-miut massakkut Sakorat Zeeb talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Qanoq inissaa ilimanarpoq. Aap. Hans Brummerstedt siumukanneq periarfissarsioraluarpoq, G-44-miut arsaq anisimmassuk. Gideon Kleist. Masianit isertitseriaraluarpoq målip. Taamaalillutik B-67. Målmandiat Lukas Svane. Arsaq takannaavaa målsparkerniarluni. Minutsit 15-it sinnilaarlugit amigaataalerput. Tassanilu unamminermi uani B-67 siuaqqalluarput 2-0-imik. Pissanganassaaq minutsit 15 kingulliit Massakkut B-67 ingerlatseriaraluartoq, G-44-miut siulliuffigalugu, tassalu Pavia Mølgaard siumukanneq, Anders Petersen siulliuffigalugu siumukanneq, isummippaa periarfissaq Ari Hermann tunniuteriaraluarlugu, G-44-miut Nukinnguaq Zeeb arsaaffiutisarneq qaangilaarlugu periarfissarsioraluartoq, John Lou Broberg siumukanneq iliminut tunniuteriarpaa, G-44-miut arsartioqqippaat, siumukanneq isummikkaluarpaa Johan John Louis Broberg siulliuffigalugu, siumukanneq tunniuteriaraluarlugu G-44-miut siulliuffigalugu, tassalu kingukanneq Nukinnguaq Zeeb, siumukanneq arsaaffiutisarneq qaangilaarlugu Hans Brummerstad B-67-ermiut siuaat, B-67-ermiut ingerlatseriarput, G-44-miut siulliullugu arsaq siumukanneq talerpiata tungaanut, Saraaq Zeeb periarfissarsioraluarpoq Hans Brummerstad siulliuffigalugu, tassalu målspark. Målsparkilerput. Akersuutilaavissorput paaneqeqqani massakkut tamarmik sukataarlutik G-44 malunnarluni isertitserusuummeqqallutik uani unamminermi immaqa angummannissartik upperilerniassagamikku taavalu immaqa B-67 una 2-0-imik siuaqqanitsoq illersuutigalugu immaqa aamma unammineq matusutut taaniarlugu pingajussaanik isertitsiniarsaaralutik. Tassa Hans Brummerstad aatsaat isertoq aamma arpattartuugami qilasuukasiunnguatsiarpoq, tassa pissanganarpoq massakkut Aputsiaq Piakkip målmandimut Looqi Svanep tunniuteriarlugu siumukanneq isummikkaluarpaa, G-44-miut Pavia Mølgaard siumukanneq arsaaffik taqqisimassasoq. Offsiderput G-44-miut, tassalu aatsaannaq B-67-ip isertuut soorlu Hans Brummerstad. Unammilermata sungiusaasuat G-44 Gunnar Zeeb apersornerani tassa eqqaavaa aasaq manna periarfissaqarsimanatik sungiusaqatigiinnissaminnut iluamik. Taamaammat ilimanarpoq aamma una unammineq tullissaalu imminut nassaariniarnerminnut atussagaat, taamaammat aamma immaqa aatsaat sukakkiartorlualissasut kampit tulliit oqarsinnaassaagut G-44-miut. Massakkut B-67-ermiut periarfissarsioraluarput, tassalu John Lou Broberg. Ari Hermann. John Lou Broberg. John Lou Broberg una periarfissarsioraluarpoq, talerpiata tungaanut arsaq anisimmagu. Niulaannguarluit. G-44-miut målsparkissapput, talerpiata tungaaninngaanniit Lars Peter Broberg periarfissarsiorpoq, siumukanneq arsaaffiutisarneq qaangilaarlugu B-67-ermiut siulliuffigeriaraluarpaat, Aputsiaq Piakkip. Aputsiaq Olsen. Aputsiaq Olsenip. Ai, sakkortusaalaannguatsiarpoq ilaatigut, tassalu massakkut G-44-miut arsartigaat taavalu Pavia Mølgaard. Mobilimik katatsisoqarsimagami issiaviit eqqaani. Massakkut tassa B-67. Maanga aasariaannaavoq Samsungeq. Massakkut dommeri sikkerpoq. Mobileq tassalu katataq maanga aasariaannaavoq. G-44-miut målspark, frisparkertussanngopput. Lars Peter Broberg periarfissarsiulerpoq. Qanoq, ja. Talerpiata tungaanut soorlu qanoq illit isummitsivoq, Aputsiaq Olsen periarfissarsiulerpoq, Looqi Svane siulliuffigalugu arsaq tigullugu siumukanneq arsaaffiup G-44-miut siulliuffigaat, Pavia Mølgaard, Pavia Mølgaard tigoraluarpoq massakkut B-67-ermiut Ari Hermann siulliuffigaluarlugu Nuka Zeebip assermagu. Johan Bistrupip qanoraluarpaa Paul Thomas Kukumut sakkortunaalaarlugulu. Kisianni John Lou Brobergip qeqqanut Anders Petersenimut, Johannes Grothimut, Johannes Groth isertitseriaraluarpoq. Pavia Mølgaard arsaq siuneqarpoq. Ai. Frispark B-67-imut. Tassa ilaatigut Pavia tassa B-67-ermiut tuuloqqam tigummisimagami massakkut B-67-ermiut. B-67 frisparkertussanngorput. B-67-ermiut taarsiulerput. Nummer 10, Maasi Maqe, taarsiupput, Maasi Maqe anilluni. Kasper Thorsvang. Kasper Thorsvang, nummer 14, isertinneqarpoq. B-67-imit. Niels Svane, siumukanneq periarfissarsiorpoq Anders Petersenimut, Anders Petersen talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq siumukanneq kingumut, aatsaat isertoq tassalu. Anders Petersenimut, sinaanut iserteqqillugu. John Louis Broberg. Arsaq ingerlatsivoq. Qeqqata tungaanut ingerlatereerpoq. Johannes Grothimut, Johannes Groth talerpiata tungaanut Hans Brummerstedtimut, Hans Brummersted qeqqanut. Kisianni G-44-miit siulliuffigineqarluni. G-44. Siumut, Pavia Mølgaard. Siumut, Sakuat Zeebimut. Arsaq G-44-miunit ingerlanneqartoq. Aputsiaq Olsen. Niaqqumik kisianni sakkortuneramiuk målmandi, B-67 målmandianut Lauge Svanemut arsaq atorlavoq. Lauge Svanellu eqqissiviilluni arsaq ingerlaterujoorpaa, tassa siuaqqagamik ulapputeqanngillat B-67-ermiut. Tassa taamaappasipput, tassa minutsit quliinnanngulerput dommerit ilassuteqanngippat tassa pissanganassaaq. B-67-ermiut GSS-ermiullu tassa uani Lauge Svane isummitseriartussaq Aputsiaq Olsen mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tassa Lauge isummitseriartoq. Mianersoqqussummillu tunineqarpoq. G-44-minngaanniit. Aputsiaq Olsen mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Arriitisinnaaneq immaqa takusinnaassavarput. Qanoq. Asseqqalaaramiuk nalileruminaappoq. Qanorpiaq. Frisparkerput tassalu Lauge Svane periarfissarsiorpoq. B-67 siumukanneq isummitsissalluni. Arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu G-44-miut Pavia Mølgaard siulliuffigalugu massakkut G-44-miut periarfissarsiorput Aputsiaq Piak siumukanneq talerpiata tungaanut. Mobileq katataq inuttaa tamaat aaginnarsinnaavaa. G-44-miut indkastertussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit. Tassalu G-44-mi. Minutsit 81-it unamminermi ingerlanneqareerput. B-67 suli marloriaqqalluni siuaqqavoq. Gideon Kleist. Isertitaqanngitsut. Aana paani qeqqani arsaq unammissutigineqarpoq. G-44-mut B-67-imullu. B-67-ermiut arlaata frisparkiliorfigisimagamiuk G-44-miut G-44 saamiatungikannerani. Taanna frisparkilerput. Ulu takusinnaavugut G-44-miut angisoortatik siuartippaat Qutsiakkut qeqqanut niaqqumik ilimanarami nangitsit. G-44 periarfissarsiorniarlutik. Anissalluni. Tassa isilerluni Stevie Broberg. Nummer. Aamma nummer 6, tassalu Ilasiannguaq Martinsen. Nummer 19, Jan Løbert. Aamma iserlunilu nummer 13, Stevie Broberg. Takusinnaavugut piareersarput aamma taarsiinissaminnut. Tassa arsarneq ingerlaqqippoq, Lars Peter Broberg periarfissarsiorpoq. Tassalu anngimmat målsparkertussaq. Iserlunilu aamma nummer 6, Lauge Svane, talerpiata tungaaninngaanniit, saamiata tungaaninngaanniit målsparkissalluni. Isummitsilluni periarfissarsiorput. Tassa paatsoortoqalaarpoq arsamik anisoq arsaq avataaniittoq isiginnaartut ilaasa tunniummassuk Lauge Svane arsamik massakkut målsparkissallugu saamiata tungaaninngaanniit isummitsilluni. Ari Hermannimut saamiata tungaanut ingerlatsivoq, John Louis Broberg kingumukanneq Kasper Thore Svanemut, Kasper Thore Svane kingumukanneq Aputsiaq Piakkimut, Aputsiaq Piakkip Johan Bistrupimut, Kasper Thore Svanemut, tassalu Johan Bistrupip periarfissarsiorpoq kingumukanneq siumut tunniullugulu John Louis Brobergimut, G-44-miut siulliuffigalugu. Frispark G-44-mut, aamma soorluuna siumut Qutsiakkut. Sagaat, aap, talerpiata tungaanut nummer 6, Ilasiannguaq Martinsen, arsaq siumoriaraluaramiuk anisikkamiuk. B-67, målspark. Taarsiisoqalerpoq tassa B-67-ermiut isertussanngorpoq, tassalu Norsaq Lund Mathiussen, B-67 taarsiinialerpoq. Anilluni nummer 11, Ari Hermann, iserlunilu nummer 20, Norsaq Lund Mathiussen. Ari aamma takutilluariarluni. Aamma Norsaq Lund Olsen Mathiussen iserpoq, tassa Norsaq aamma nuiallu unammisartuunikuuvoq, tassa B-67-imiut massakkut arsamik ingerlatsipput, Anders Petersen talerpiata tungaanut ingerlatsivoq, tassalu Paul Thomsen Kuku. Kasparinngaanniit Johannes Kreutzip arsaaffiup qeqqanut talerpiata tungaanut Hans Bromestadimut, kingumukanneq Aputsiaq Piakkimut, Aputsiaq Piak talerpiata tungaanut siumukanneq isummippaa, G-44-miut siulliuffigalugu massakkut John Louis Broberg arsaaffiup qeqqanut, Norsaq Lund Mathiussen siumukanneq periarfissarsioraluarpoq, G-44-miut arsaq ajornartorsiutigineruvoq. Kunuk Brandtip siumukanneq arsaaffiup titarneqaanngilarlugu. Tassani Aputsiaq Piakkip siulliuffigaa Kasper Thorsvandip John Louis Broberg. Massakkut G-44-miut Pavia 17 Anda Løvstrømip periarfissarsioraluarpoq, Anders Petersenip siulliuffigalugu, massakkut B-67-imiut målmandiata Looqi Svanep arsaq periarfissarsiorpoq iliminut tunniutissallugu. Minutsit tallimat dommerillu ilassutissaa kisimik amigaataalerput. B-67 suli marloriaqqalluni siuaqqavoq, G-44 suli isertitsinngitsut, uanilu unamminerup immikkoortortaani minutsini kingullermi G-44 oqarsinnaavoq immaqa målinik qanilliartoraluarput, kisiannili tamakku saniatigut taamaalillutik B-67-imiut soorlu imaattunik periarfissanik massakkut takusatsinnik saassusseriasaarlutik periarfissanissinnaapput. Siuartut immaqa amerliartornerani G-44-miut. Tassa uku unamminerat B-67 aamma G-44 assorsuaq unammerluataavipput, tassa massakkut B-67-imiut ingerlatsipput, Anders Petersen talerpiata tungaaninngaanniit Aasianniat tungaaninngaanniit periarfissarsiorluni, G-44-miut siulliuffigaa Pavia Mølgaard siumukanneq ingerlatsipput G-44-miut, tassalu Steve Broberg. Talerpiata tungaani kiserfimmi ingerlatsivoq, John Louis Brobergimillu tikinneqalerluni. B-67-imiut siulliuffigalugu kinguarsiumasut ilaat B-67-imiut siumukanneq ingerlatsippoq Norsaq Lund Mathiussen. Indkastertussanngorpoq, arsaaffik titarneqaanngilarlugu Anders Petersen saamiata tungaanit. G-44 taarseeqqilerput, nummer 26 isissalluni takanna piareeqqavoq Inooraq Olrik. G-44 taarsiinialerpoq. Piniartorporlu. Anillunilu nummer 10 Aputsiaq Olsen, Aputsiaq Olsen. Isissallunilu nummer 26 Inooraq Olrik. B-67 indkastissallutik piareeqqapput. Anders Petersen takanna indkastissalluni piareeqqavoq. Naaput saamiata tungaani. Paul Thomas Kukumaannaru utimut Niels Svanemut, Niels Svane qassiulluni. Utimut, målmandiminnut, Looqi Svanemut. Utertillugu, Looqi Svane. Iliminik tunisassarsioriarpoq, siuanullu qutsiakkut niaqqummitassiilluni. Kisianni Lars Peter Brobergimit siulliuffigineqarluni. Paul Thomas Kuku. Samik. I-44-miut ingerlatsiniarsaasut Anders Petersenimit arsaarneqarput, Paul Thomas Kukulu qeqqanut. Johan Bistrup periarfissarsiorpoq. Bistrup. Alerpoq kisianni qutsiakkut arsaq anisimmagu. Niarluit taamaalillutik. B-67. Målinik. Qulaatsimmata uniorlutik. Lars Peter Broberg siumut. Anders Petersenimilli arsaq tutsinneqarluni. B-67, Niels Svane, arsaq Johannes Grothimut, Johannes Groth Anders Petersenimut, Anders Petersen utimut Niels Svanemut, Niels Svane Johannes Grothimut, Johannes Groth. Talerpiata tungaanut Norsaq Lund Mathiussenip qeqqani tigullugu. Arsap utimut Johannes Grothimut. G-44-miut siulliuffigineqarlutik. Taanna Pavia Mølgaard siumut Separat Zeebimut tunniuteriaraluarpaa kisiannili arsaq anisimammat. Målspark B-67-imut. Minutsit 88 ingerlareersut. 89-inngulersut. Målspark B-67-imut. Looqi Svane takanna målsparkissalluni piareerpoq. Minutsit amerlagunnaarput, tassa ataaseq taavalu dommerip ilassutissaa suli naluarpoq qanoq annertutigissanersoq. Minutsit qassit. Offside, Norsaq Lund Mathiussen. Frispark G-44-mut. Lars Peter Broberg periarfissarsiorpoq målsparkerlutit, frisparkerluni. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq, Anders Petersen siulliuffigaluarpaa, Looqi Svane siulliuffigalugu B-67 periarfissarsiorpoq, Looqi Svane siumukanneq. Talerpiata tungaanut Hans Brumestadimut tunniuteriaraluarpaa, anisillugulu G-44-miut indkastertussanngorput, tassalu Sakuat Zeeb. Nukannguaq Zeebimut arsaq fioqeqqanut, Pavia Melgaardimut, Pavia Melgaard siumukanneq, nummer G-44 massakkut ingerlatsivoq, periarfissarsiorpoq, B-67 Norsaq Lund Mathiussen, John Lund susoqarsimanerami B-67-ip. Arsartuisa ilaat. Tassa takusinnaannginnatsigu kinaanersoq, tassa soorluuna. Tuuminnik boltertarnermi nalaani Johannes Groth ajoquteqartarnikuugami soorluuna tuia ajoquserpasittoq. Taamatut tackliinermini taama isikkoqarunarpoq. Soorluuna anniangaatsiartoq tassa. Joo. Nangitsikkunarpaa anniaatigisartakkani. Tuuminik katattoortarnikuugami suluaatinnikuugaluarpoq kisianni. Takanna soorluuna tuini annerseqqikkaa. Tassa oqaatigisinnaavarput G-44 B-67-ilu unammimmata massakkut immikkoortoq. Aappaat soorluuna minutsit pingasut aamma qaangiuppata dommerip ilassuteqassappat, tassa massakkut akiuutilerlutit Johannes Groth tuimi anniartoq. Oqaatigisinnaavarput tassa unammineq una naammassippat tallimanik unammissapput FC Malamuk aamma N-48 Ilulissaninngaanneersoq. Tassalu soorlu kingusinaalaanngualaassasoq. Suu. Aallartinnissaat taanna. Tassa takanna Johannes Groth anniangaatsiartoq tuiminiut soorluuna sungiusaasuata takanna passuuppaa. Aamma ambulancenut sianertoqarunarpoq. Tassa anniangaatsiannguatsiarpoq, tassa takanna suli. Massakkut tassa Johannes Groth anniarluni. Taanna. Tassa Finni uku arsartut inersimasut taamatut unammersuarnerani puljat marluk ingerlareersut unammisut isigisannik iviasaqqat arsaannerat ukiuni sanilliulluni allani malunnaateqannguatsiarpoq. Suu, assut malunnarsereerpoq uku unamminerit siulliit marluk isigiinnarlugit qanoq arsaq aqukkuminarnerutiginera. Taamaalillunilu arsaannerup oqarsinnaavoq, imatut arsaq tammittarnerit apeqqutaavallaarnatik. Pitsaanerusutut arsaanneq malunnarsereerpoq. Holdini ukunani tamanit peqataasuni. Tassa. Tamannalu aamma ukiuni tulliuttuni sungiukkiartornerani aamma kivitseqataangaatsiassaaq arsaannerup siuariartornerani nunatsinni. Tassa malunnartumik Anoora Kujasik Kangisik anorlilaalerpoq tassa suialaartarluni. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuup arsaattarfissua inoqangaatsiarmat ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunnerani 2016-imikkut arsarneq nangeqqippoq, tassalu G-44-miut Sakuat Zeeb talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut, Anders Petersen siulliuffigalugu John Lue Broberg periarfissarsioraluarpoq, G-44-miut arsaq tioqqippaat talerpiata tungaanut siumukanneq. B-67-imiut tassa Taarsersinnaasatik tamaasa taarsereernikuugaluarput minutsit kingulliit quliinnaasussaassapput. Tassa G-44-miut periarfissarsioraluarput målit napasueqqunukanneq. Qaanillu nummer 23, Gideon Kleist, isertitseriaraluarpoq. Tassa oqaatigisinnaarput dommerip ilassutaa pisimanersoq minutsit ilaqqissimanerat massakkut tassa G-44 B-67 unamminerminni B-67 marloriaqqasoq G-44 susaqqasoq massakkut G-44-miut talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorput. John Broberg. Lars Peter Broberg. Qeqqanoorigaluarpoq. Aamma isertitsaartoq aamma qeqqanooqqippaa. Kisiannili målmandimut Joki Svanimut piareersarluarneqarluni. Pavia Mølgaardimut kisianni Pavia Mølgaard utaqqisimavoq. Takanna målspark B-67-imut. Tassa minutsit 95 ingerlareerput dommeri arlalinnik unitsitsineqalaarnikuugami uani immikkoortumi arsaanneq taamaalilluni utaqqiinnarpoq massakkut dommeri Daniel Jakobsenip minutsit ilassutit naammassinissaat. B-67 Narsaq Lund Matthæussen arsamik ingerlatsivoq. Paul Thomas Kuku saamiata tungaanut. Johan Bistrupimut kisianni G-44 siumut saassussisaaraluartut Niels Svanep arsaq unitsippaa. Taamaalillutik indkast G-44-mut. Lars Peter Broberg. Siumut. Pavia Mølgaardimut. Pavia Mølgaard. Sakorat Zeeb. Pavia Mølgaard isertitseriaraluarpoq målilli qulaatilaarlugit. Målspark B-67-imut. Tassa soorlu oqaatigereerput. Unammineq una naammassiniarpat. Nallunnguaq aamma Malamuk unammissapput. Joki Svane siumut. Qani Nallunnguaq Zeebimit arsaq siulliuffigineqarluni. G-44. Siumut saassussipput Daniel Jakobsenilu massakkut sikkarpoq taamaalillutik. Unamminermilu B-67 ajugaapput marloriarlutik G-44. B-67. Isertitsinngitsut taamaalillutik B-67 tre pointinik. G-44 suli pointinnanngitsut. Maanngaanniit tassa unikkallaalaassaaq sivikitsuarannguamik erniinnaq aallarteqqissaagut.